บาดสวัสดีบ่าวๆนักគ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបាទមិញហាន់អញ្ចឹងក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើការឆ្លើយនៅសំណួរអ្នកនរគ្នាដែលបានខមមិននៅក្នុង នៅផ្នែក community ខ្ញុំមានpost ច្រើនអ្នកនឹងឃើញហ្នឹងអ្នកມັນຢູ່មួយដាក់community អញ្ចឹងមានgiveaway មានអីហោហែនៅកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះនេះថ្ងៃមុនខ្ញុំ post នេះរូបមួយនេះសែលហ្វីនេះនេះខ្ញុំដាក់hashtag ណាអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំចេញវីដេអូក្រោយៗខ្ញុំឬក៏ខ្ញុំផ្ពូន ແລະបានខមមិនអំណឹងឬក៏អ្នកចូលមកកាន់community នឹងក៏បានដែរណាតែម្ដងអញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងខ្ញុំនឹងអាប់ឡូតវីដេអូហ្នឹងផងនៅក្នុងនេះដែរណាឬក៏អ្នកចូលទៅកាន់ នៅភពបន្ទាប់ណាអញ្ចឹងនៅនេះបែកទៅសំណួរគ្នាយើងណាដែលបានខមមិននៅក្នុងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងមានគ្នាយើងសួរថាតើ what difference between Windows Mac and Linux which one is better ក៏សួរថាតើមានអីខុសប្លែកគ្នារវាង Windows Mac ហើយនឹង Linux ណា មួយណាប្រសើរអញ្ចឹងចម្លើយគឺស៊ីស្ទឹមទាំង3ហ្នឹងគឺដោយឡែកមានលក្ខណៈពិសេសដោយឡែកផ្សេងៗគ្នាយើងនិយាយ Windows គឺបនក្រុមហ៊ុន Microsoft អញ្ចឹងអ្នកប្រើប្រាស់ច្រើនមែនទែនអ្នកដែលប្រើប្រាស់ Windows ណាហើយនឹង system ឬ program ផ្សេងៗគឺសម្បូរបែបមែនទែនហើយកុំទៅច្រើនប្រើ Windows មិនថាថ្លៃធូរថ្លៃថ្លៃគឺ on Windows ណា ហើយយើងមានក្រុមហ៊ុនជាច្រើនដែលផលិតសម្រាប់ Windows យើងមាន Dell យើងមាន Toshiba យើងមាន Lenovo យើងមាន Sony យើងមាន Samsung យើងមាន សូម្បីតា Xiaomi សូម្បីតា Huawei ក៏មាន computer ក៏មានដែរណា អញ្ចឹង យើងមាន ច្រើន brand IBM មាន AY ផលិត ចំណែក Mac គឺ ជាអូពេរេតបើយើងនិយាយម៉ាកអូអេសជាអូពេរេតធីងស្ទឹមជាប្រព័ន្ធប្រតិបត្តិការរបស់Apple កុំព្យូទ័រណាឬក៏យើងហៅថាម៉ាកទុកកុំព្យូទ័រឬក៏ម៉ាកណាម៉ាកបុកមានបាក់មុខម៉ាកបុកប្រូម៉ាកអីអញ្ចឹងស៊ីស្ទឹមហ្នឹងគឺមានតែនៅលើម៉ាកឯណានៅលើកុំព្យូទ័រផ្សេងគឺអត់មានអូខេតាមទីនេះយើងនិយាយទៅតុងតឡៃហ្នឹងទៅតុងស្គូរីធីរបស់យើងណាអញ្ចឹងលីនុច ຈັ່ງລິນຸດຄືຟຣີນະໃຫ້ແມກຄືຟຣີນະແມກຄືຟຣີວິດີໂອຍັງຕ້ອງຕິ້ງໄລເຊັນແມກຄືຟຣີຈໍານາຍແອລິນຸດຄືຟຣີນະມີແນວຊິສເຕັມອັນເບຍຍັງຢູ່ມາປາຟຣີອາດມີຕິ້ງໄລເຊັນມີອີ່ໃດຫຍັງອັບເດດຕໍ່ຟຣີຕໍາດອງນະຈັ່ງລິນຸດບໍ່ຍັງໃຫຍ່ຕໍ່ຢູນິກແມກໃຫ້ນັງລິນຸດນີ້ກໍມາປີຢູນິກຊິສເຕັມຈັ່ງທີ່ ជាអូពិនសអញ្ចឹងគេប្រើសម្រាប់ធ្វើជាដេតាបេសស៊ីស្ទឹមធ្វើអីវ៉ៃអញ្ចឹងជាងនិយាយតទៅសេគ្យូរីធីវិញវីដេអូយើងឃើញឧស្សាហ៍មានច្រឡប់ហោងមានអីតែមួយទៀតក៏សម្បូរវ៉ៃរើសសម្បូរអីដោយសារអ្នកប្រើភាគច្រើននៅលើវីដេអូអញ្ចឹងគេសេសសូហ្វវែរសេវ៉ៃរើសនៅដាក់នៅលើវីដេអូគឺច្រើនណាអូខេតែក៏វីដេអូក៏មានលក្ខណៈពិសេសរបស់វាផ្សេងដែរណា ហើយចំណែកឯម៉ាកម៉ាកគឺអ្នកប្រើបើយើងនិយាយអ្នកប្រើម៉ាកគឺរៀងតិចដែរហើយក៏គាត់ចេះប្រើកុំព្យូទ័រគួរសមដែរណាជាងគាត់អត់ងាយឆ្លងវ៉ៃរើសឬក៏អីទេតាមបទពិសោធន៍ដែលខ្ញុំធ្លាប់ប្រើហើយម៉ាកនេះគឺវ៉ៃរើសបើយើងនិយាយទៅតិចមែនទែនណាហើយថា 10% ឬក៏អីគេសរសេរសម្រាប់ម៉ាកអញ្ចឹងវាកម្រមានបញ្ហាដូច Linux ក៏ដូចគ្នាដែរណា
cứ cả tự xét lại tí chẳng xu tham mùi nà lọ bà xa chẳng dương dương chè pra mùi nà dương pra mùi nà tạm cùm nóng nè ok và cùm nóng của dương ta pra lì nụ tạ ánh hay cả là anh xuyên dù gọi cái pra nó chẳng biết ta tạm đầm rau cả nè tạm rau cả ok thế tôn xùm nụ bà tuộp nhưng xu tha tiện tôn Windows License và về những tính update bản nó cứ update bản nhé cứ update bản ok miễn khi những xu tiện tôn nâng ở Visual P Adsense thâm mây nhé tiện tôn Google Adsense thâm mây chẳng Google Adsense cứ chia sẻ với mũi đề những ai link bị YouTube nó phải là dùng YouTube rồi mà monetize bạn đó nhưng mình phải có AdSense mà nhé dùng AdSense chỉ sử dụng mũi là dùng phê lôi bị YouTube tạo cảnh AdSense là mấy bao lần nắng rồi có dùng miền website miền đó dùng chụp link bị website dùng tấu lôi được ảnh bị châu tàu nằm dùng ảnh đoạn chẳng tệ tôn nắng dùng trong bậc AdSense là phải là dùng group câu ca rồi có dùng website dùng phải AdSense tới dùng bậc account AdSense chẳng AdSense viết trâu thư ca verify code nhé verify code chẳng verify code viên nâng phía chia support mũi màu tam nghĩa brazen ý nhé chẳng viết ao dùng bình phổ miền ấy nhé dùng làm này quái chẳng tiện tôn cả lại nâng tiện tôn pin nâng chứ tôi tâm mặc hai ấy viên mặc đó này tại phía chán là khem thua bọt phía sau hàng brazen ý bây khác gọt ạc call mà dường ạc call mà dường chẳng vậy là lõ cứ dừng đôi nâng nó phần pin rồi còn nó khai rồi chẳng rồi còn dừng ai đã nó phần pin hết ở bóng phố những chùi dấu ấy các bạn rồi còn mất biệt vậy là xong khăn cứ làm president ấy dừng rô lệch tổng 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 xu ngồm kế thà nè ná nè càng phần này YouTube rồi còn tổng tổng pin code nâng chẳng chứ dừng tổng tổng còn nè rồi còn bây khách bảo bá cứ dừng vì nó phải để AdSense ở đặt lịch cột nắng chẳng dùng việc phật mà khái đặt bàn chẳng nhưng chơi thì phải được tỷ à, mà khái thì đặt bán phải được tỷ bảy trong đó cứ viên ở dựng đặt tạm nhiên ban đi vào passport chẳng đặt tất cứ ban tạm lòng ấy chẳng vì thay cả dù tịch để bởi dân dương ăn được bắt tụi bạn pin ok ok chẳng tiệm tùng khi dùng một tiết xu tiệm tùng nâng cao shop bảng ấy chẳng dừng shop bank account nó không AdSense làm bài đọt lùi bán vì muốn dừng ai đọt tam dạ vì muốn dừng ai đọt tam dạ Western Union nhé Western Union té à lắm cứ ở lại đọt tam Western Union bàn tế cứ dừng đọt tam bank account ấy dừng đã ở bank account đó dừng cả con mua rằng ấy là khi nào mua các bạn đấy chẳng dừng lại bank account nữa đấy bank account trong chiếc phòng đấy nó về là dùng full transaction nâng cư mà đón cư ọt đọc được là nế ọt đọc là nó về để dùng đọc thực hạn đón cư ọt đọc là chẳng thời dùng group mà rồi là bằng những ai thực hạn đọc bàn chẳng tiệm tôn cái lệnh của lệnh chẳng tiệm tôn bàn ấy dùng khi ao dùng pin phô miền đồ chìa vì miền lịch cột bằng bàn nế switch cột nế chẳng dùng ai sơ switch cột rồi có về dùng tập thần lịch hiếm su phô miền tiệm tôn switch cột ai hồ hai nâng tầm đoàn tầm nế ok mùi tiết tiết tùng nâng YouTube short nế chẳng khi mà nặng link nó khăn cọm tiết tùng YouTube short rồi có tiết tùng cả tiết tùng hạt sân phổ miền trên xí có cả rô lùi YouTube với anh mình link cọm nế chẳng thì dù tiết tùng YouTube short hay để bạn nặng nhìn mở nế chẳng vì ạ sài tầm có phết short nế đôi nhưng tôi so tiện tông là phải trẻ chia nó tiện tông còn lưu phim xe tiện tông còn tới nhận mới câu tịch để nhé chứng việc sai được tạm một điền hay à thay dưỡng và cả sọt ăn trang phần nặng á và sọt bàn trang là hay là bây giờ screen tập bốn là sọt nè vì tiện tì nhọn á chứng vì miền rừng bị trả tiện tông sọt nè ok tông sọt ok khi dùng xử lý trong còi nhé tiện tông là thương mấy
Hashtag cứ a riêng bọn nó bọn đấy. Ok, học con chắc chụp hình là được rồi.